Fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fuʻu uike fakakoloa ʻoku ne hanga ʻo tuku ke tau aʻusia he ʻaho ko eni. Makatuʻunga pē ʻi he angalelei ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ko koe pea mo au ʻoku ui ʻe he ʻEiki he ʻaho ko eni ke ta haʻu ʻo fakamanatua ʻa e fuʻu uike mahuʻinga ko eni ʻoku tau aʻusia. ʻA e hanga ʻe he ʻEiki ʻo foaki ʻene moʻui maʻa e angahala, pea ʻoku ne pekia ʻi he kolosi. Ko e ʻuhinga ia ʻeta hanga ʻo fakamanatua e ʻaho ko eni. Ko e kole pē ke kamata ʻaki ʻetau kiʻi polokalama he ʻaho ko eni ʻaki haʻatau lotu ki he ʻOtua. Tamai Māfimafi, mau fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e tauhi ʻofa kuo fai maʻa kimautolu, ʻo lava ai ke mau tūʻuta hao mai ʻi he ʻaho ko eni ke mau haʻu pē ʻo fakamanatua ʻa e fuʻu uike mahuʻinga ko eni, ʻa ia naʻa ke hanga ai ʻo poleʻi ʻa e kolosi, ke pekia ʻi he kolosi koeʻuhi ko kimautolu he ʻaho ko eni. ʻEiki, mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. ʻOku ʻi ai e houngaʻia homau loto koeʻuhi ko e ʻofa kuo ke fai maʻa kimautolu he ʻaho ko eni. He ʻoku mau ʻilo, ʻe Tamai, ʻo kapau naʻe ʻikai ʻa hoʻo ʻAfiona, hilo pe naʻe anga fēfē ʻemau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Ka mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻEiki, mau kole ai pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke hoko mai e Laumālie ʻo tataki kimautolu kae lava ke mau fononga ʻi he ivi, ʻi he mālohi ʻa hoʻo ʻAfiona he ʻaho ko eni. Mau hanga ki hoʻo ʻAfiona, ka ʻikai ho Laumālie, hilo pe anga fēfē ʻemau fakafōtunga ʻoku fai atu ʻi he ʻaho ko eni. Ka mau tuku ʻemau falala mo ʻemau meʻa kotoa pē ki he anga e angi ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea mau hanga ʻo fakafoki ʻa e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Yes, hallelujah. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e uike ko eni ʻoku ta hanga ʻo fakamanatua ʻi he ʻaho ko eni e kaungā fononga. Koeʻuhi ko e taʻataʻa naʻe tafe pea mei he kolosi, koeʻuhi pē ko koe pea mo au he ʻaho ko eni. Pea talamai ʻe he hiva he ʻaho ko eni, neongo pe ko e hā e māʻolunga ʻa e ngaahi moʻunga, pe māʻulalo e ngaahi moʻunga ʻo e angahala, ka ʻoku kei mālohi feʻunga pē ʻa e taʻataʻa ko ia ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi koe he ʻaho ko eni. Fakamolemoleʻi au he ʻaho ko eni, makatuʻunga pē ʻi he taʻataʻa ʻa Kalaisi naʻe tafe pea mei he kolosi. Pea ʻoku totonu ke ʻi ai e fakamālōʻia, houngaʻia ʻeta moʻui, koeʻuhi ko e foaki liʻoa ʻe he ʻEiki ʻa ʻene moʻui, koeʻuhi pē ko koe pea mo au he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ta fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Can wash away my sin. Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. kitautolu he ʻaho ko eni e kaungā fononga. Ko e vai koloa, vai mahuʻinga taha he moʻui. Ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e taʻataʻa. Ne hanga he ʻOtua ʻo fakafou ʻi hono ʻAlo, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Ko e vai mahuʻinga ia, mahuʻinga taha ia ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. ʻOku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻEiki, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Mahino kiate kimautolu ʻikai ke ʻi ai ha toe vai ia ʻe fakakoloa moʻoni ki heʻemau moʻui ka ko e taʻataʻa pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke tafe mai ho taʻataʻa kiate kimautolu he ʻaho ko eni ʻe Tamai. Ka lava ke mau lea ʻi he folofola ʻa hoʻo ʻAfiona he ʻaho ko eni. He ko e ikunaʻanga ʻo e moʻui ka ko e taʻataʻa pē ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke tafe mai ho Laumālie kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Pea tuku muʻa ke mau tuku kimautolu ki lalo. Pea tuku ke eʻa taha pē ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona ʻi he kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ko eni ʻe Tamai. ʻEiki, mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi kolōlia, mo e ngaahi lāngilangi kotoa pē ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kaungā fononga. Ko e kole pē muʻa ke fai haʻatau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ʻoku hanga ʻo tuku mai kitautolu he ʻaho ko eni. ʻIkai ke u loto ke u toʻo maʻamaʻa ʻa e ʻaho ko eni. Koeʻuhi naʻe tokotaha naʻa ne hanga ʻo pole ʻa e kolosi, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Naʻa ne hanga ʻo pole ke ne hanga ʻo tukuange ʻene moʻui koeʻuhi ko koe pea mo au he ʻaho ko eni. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ia he ʻaho ko eni. He naʻe mole ai ʻa e moʻui ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Koeʻuhi pē ko au. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava tuʻu atu ki homou ʻao he ʻaho ko eni makatuʻunga pē he kelesi ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko eni ko e kamata ia e kiʻi polokalama ʻa e GPG he ʻaho ko eni. Ko e fie fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻofa fungani ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakafou mai ʻi hono ʻAlo he ʻaho ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau pole ke mau tuʻu he ʻaho ko eni ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ko eni ʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ko eni, ʻaki ha malanga pē ʻa homuʻa ʻa Sālote Linitā Tuʻulakitau ʻi he ʻaho ko eni, ke ne hanga ʻo fakakoloa kitautolu ha folofola he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke tau pasipasi ʻo talitali ʻa e kaunanga ko eni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Haleluia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tau fakamālō, tau tuku e fakafetaʻi pea mo e kolōlia ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻaho, ngaahi ʻaho, ka ko e ʻaho naʻe foaki ai ʻe he ʻEiki ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko koe pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi heʻetau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻI ai ha kiʻi veesi folofola ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai mei ai ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ia ʻia Sione 19, veesi 30, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻi he maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola kuo ʻosi, pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Ko e kiʻi kaveinga ki he ʻaho ko eni ʻoku pehē, kuo ʻosi, kuo lava. Kuo ʻosi, kuo lava. Tau fakafetaʻi lahi ʻe siasi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni kuo ʻosi, kuo lava. Talamai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e kau ia he lea fakaʻosi ʻa Sīsū. Sīsū ʻi he kolosi, ko ʻene lea ki heʻene Tamai, kuo ʻosi. Pea ko ʻene lea pē ko ia kuo ʻosi, ko ʻene lea fakaʻosi ia, pea ʻosi ko ia pea ne hanga tuku hake hono laumālie. Tau fakafetaʻi lahi. Koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ne hanga fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo lavaʻi pea kuo ne fakakakato ʻa e taumuʻa pea mo e kaveinga naʻa ne hoko mai ai ki māmani. Pea ko e lea eni ʻa e sevāniti ki heʻene ʻEiki, kuo ne fakahā kiate ia, kuo ʻosi, kuo lava, kuo fakakakato ʻa e taumuʻa pea mo e palani naʻa ku hoko mai ai ki māmani. Pea tau fakafetaʻi he ʻaho ko eni. He ko e lea ʻo e ikuna. Pea ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻo e ikuna. Ko e ʻaho ia ʻo e ikuna ʻa Kalaisi kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ia ʻo e tangi ʻa e ʻEiki, kuo ne ikuna ʻa e kaveinga pea mo e taumuʻa naʻa ne hoko mai ai ki he ʻaho, ki māmani. Pea ʻoku ou fakafetaʻi e kau Kalisitiane. He ko e ʻaho ko eni ʻoku ʻikai ko ha ʻaho ia ke tau mamahi ai. Ka ko e ʻaho eni ke tau fiefia. Ko e ʻaho eni ʻetau triumph. Ko e ʻaho eni ʻetau victory. Ko e ngaahi kuo ikuna ʻe ko Sīsū Kalaisi, pea maʻau, pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Pea kuo ne tala mai, kuo ne lavaʻi, kuo ne hanga fakakakato ʻa e palani pea mo e taumuʻa ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui. ʻOku ou tui e kau Kalisitiane, ko e kaveinga pea mo e taumuʻa naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ke ne fakamoʻui ʻa e angahala. Ke ne fakamoʻui koe pea mo au. Ke ne fakatauʻatāina kakato kitautolu. Pea tau fakafetaʻi, he ko e lea ʻa Sīsū ʻi he ʻaho ko eni, ʻene lea fakaʻosi pea mei he kolosi, ko e lea ia ʻene hanga declare ki heʻene Tamai, kuo ne fakakakato, kuo ne lavaʻi ʻene taumuʻa ke ke moʻui, pea ke u moʻui, ke ne fakatauʻatāina koe, pea ke ne fakatauʻatāina au, pea ʻikai ke ngata e fakatauʻatāina fakalaumālie, ka ne fakatauʻatāina hotau sino. ʻA e ngaahi mahaki kotoa pē ʻi hotau sino. Tau fakafetaʻi, he ko e lea ikuna ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. Tala mai ʻe he folofola, naʻa ne hanga fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku tau lave ai ʻi he ikuna kuo fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi ʻi he ʻaho ko eni. Ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Tala mai ʻe Mātiu vahe 26 veesi 28. He ko hoku toto eni ko e toto fuakava. ʻA ia ʻoku ou lilingi koeʻuhi ko e tokolahi ke lava ai e fakamolemole angahala. Fakafetaʻi, he ko e ʻaho eni kuo ikuna Kalaisi maʻau pea mo au. Kuo fufulu ʻeta ngaahi angahala kotoa pē. Kuo ne tala mai he ʻaho ko eni kuo ʻosi. Ko ʻeta ngaahi angahala kotoa pē he kuohili kuo ʻosi. Ko ʻeta ngaahi angahala kotoa pē he lolotonga ni kuo ʻosi. Ko ʻeta angahala ʻi he kahaʻu kuo ʻosi. Kuo ne fai e fakatauʻatāina. Aofangatuku tā tuʻo taha. Pea maʻau, pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Tala mai ʻe he folofola, ko e meʻa ʻoku ta aʻusia ʻi he lea ʻa Sīsū ʻi he ʻaho ko eni kuo ʻosi, ʻoku ne faitoʻo kitaua. Tala mai ʻe ʻAisea vahe 53 veesi 5, ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. Fakafetaʻi, he naʻe ʻikai ke ngata pē hono hokaʻi hono vakavaka ʻo tafe mai ʻa e toto, ko hotau moʻuiʻanga ia, ko e fufuluʻanga ia, ko e fakamaʻanga ia ʻetau ngaahi angahala. Ka ko e ngaahi tā ki he sino hotau fakamoʻui, ko hotau faitoʻo ia, ko e faitoʻo ia ʻoʻou pea mo au. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku meʻa mai ʻoku ʻi ai ha mahaki, kuo ʻosi fai ʻe Sīsū ʻa e fakamoʻui pea maʻau ʻi he ʻaho ko eni ʻi ho sino. He tala mai he folofola ko hono ngaahi tā, ko ia ho moʻuiʻanga. Ko ia ho faitoʻo. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ke tau sio ʻi he ikuna kāfakafa kuo fai ʻe ʻOtua maʻataua ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata ʻene hanga fakatauʻatāina ʻetau angahala kotoa pē, ka ʻoku ne hanga fakatauʻatāina hotau sino. ʻIlonga ha ngaahi mahaki kuo moʻua ai hotau sino, ʻosi fai he ʻEiki hono fakatauʻatāina. Kuo ne ʻosi hanga vete haʻi kitaua, ʻoku ʻikai ke toe pule ʻa e mahaki, ʻoku ʻikai ke toe ikuna e mahaki, ʻoku ʻikai ke toe ikuna e angahala, ʻoku ʻikai ke toe ikuna Sētane ʻi heʻeta moʻui. Kuo ʻosi fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hono fakatauʻatāina kitautolu ʻi he kolosi. Pea ko e ʻaho eni ke tau fiefia, ko e ʻaho eni ke tau vikiviki he kolosi ʻo Sīsū. Ko e ʻaho eni ke tau hiki e fakafetaʻi, ke tau haleluia. He ko e ʻaho eni kuo ne fai e fakatauʻatāina pea maʻau pea mo au ʻi he kolosi. Tala mai he folofola, ko e meʻa ʻoku tau maʻu ʻi he lea ʻa Sīsū, kuo ʻosi, kuo lava, ko ʻene maluʻi ʻoku fai kiate koe pea mo au. Tala mai ʻe ʻEkisoto vahe 12 veesi 13, pea kapau ka sio ki he toto, te u lakai kimoutolu pea ʻikai tō kiate kimoutolu ʻa e tautea fakaʻauha. Fakafetaʻi, he ko e taimi naʻe feinga ai ʻa e ʻOtua ke ne fakatauʻatāina hono kakai pea meia Felo, naʻe puke tuʻu kinautolu ʻe Felo. Pea naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange e foʻi plague fakaʻosi, ko ʻene hanga tāmateʻi ʻa e ngaahi foha kotoa pē, ʻuluaki foha kotoa pē ʻo ʻIsileli. Pea ko ʻene tuʻutuʻuni ia ki he kakai ʻIsileli, kuo pau ke nau hanga vali ʻaki ʻa e toto ʻa e kau matapā. Pea ko ʻene haʻu ʻa e ʻāngelo fakaʻauha, ko e taimi te ne sio ai ki he toto, te ne lakai, he ʻikai ke fai ha fakaʻauha kiate kinautolu. Fakafetaʻi, he naʻe ʻikai ke nau moʻui koeʻuhi ko e toto ʻo e Lami, ka naʻa nau moʻui koeʻuhi ko e toto ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻosi lilingi ia teʻeki ke tanu pou ʻa māmani. Pea ko ho moʻuiʻanga ia pea mo au he ngaahi ʻaho ko eni, ko hota maluʻanga ia. ʻOku ta hanga apply e taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻOku ta hanga vali e taʻataʻa ʻo Sīsū ʻi he kau matapā ʻetau moʻui, ʻi hotau fāmili. Pea ko e taimi ʻoku sio ai e fili ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ʻoku ne lakai. ʻOku ʻikai ke ne touch hoʻo moʻui, ʻoku ʻikai ke ne ala ki he fāmili ko ia, koeʻuhi he maluʻi kitautolu ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi, ʻoku tau fiefia ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e taʻataʻa ko ia, ko e taʻataʻa ko ia ko hotau maluʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e taʻataʻa ko ia ko hotau maluʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻoku tete ʻa e fili ke ne ala ki hoʻo moʻui, ke ne ala ki hoʻo fānau, ke ne ala ki ho fāmili, ke ne ala ki ho ʻapi, koeʻuhi pē he maka kitautolu ʻa e taʻataʻa moʻui, ʻa e taʻataʻa mālohi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he pekia ʻa Kalaisi ʻa e mafai ki he tēvolo. Haleluia. Talamai ʻe Fakahā vahe 12 veesi 11, ka naʻa nau ikuna ia ko e meʻa, ko e taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo e fakamoʻoni naʻa nau fai. Fakafetaʻi, he ko e ikunaʻanga ia ʻo e kau Kalisitiane, ko e ikunaʻanga ia ʻo e kau saints ʻa e ʻOtua, koeʻuhi pē ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, pea mo e fakamoʻoni ʻa e lea ʻo ʻenau fakamoʻoni. Haleluia, haleluia. Fakafetaʻi he kuo ʻomai kiate kitautolu ʻa e mafai ki he tēvolo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe lava e fili ʻo ala ai ki heʻetau moʻui. Koeʻuhi he kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e mafai ko ia kiate kitautolu. Pea ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku tuʻunga ai ʻetau maʻu ʻa e mafai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ki he tēvolo, ke tau tāmoloki ʻene ngāue kotoa pē ʻoku fai hoʻo moʻui, ʻene ngāue kotoa pē ʻoku fai heʻeku moʻui, ʻene ngāue ʻoku fai heʻetau fānau, ʻene ngāue ʻoku fai hotau fāmili. ʻOku tau ʻi ai ʻa e mafai kiate kitautolu ke tau lea ki he tēvolo, mavahe. Ke tau lea ki he tēvolo, he ʻikai te ke ala koe ki hoku son, he ʻikai te ke ala koe ki hoku daughter, he ʻoku ʻiate au ʻa e mafai ko ia pea mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻIkai ke ngata ai, ko e lea kuo fai ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni, ko ʻene hanga ia ʻo fakahaaʻi ʻene lavaʻi kakato ʻe Sīsū, ʻene talangofua kakato ki heʻene Tamai ʻo aʻu ki he mate ʻi he kolosi. Pea ʻoku talamai ʻe he folofola, koeʻuhi ko ʻene fakavaivai, pea mo ʻene tukulolo, pea mo ʻene talangofua ki heʻene Tamai, ʻo aʻu ki heʻene pekia, ka ko e pekia ʻi he kolosi. Naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo hiki hono huafa ke māʻolunga ia ʻi ha toe huafa ʻi langi, ʻi māmani, ʻi lolofonua. Pea ko e ʻilonga ʻa e tui kotoa pē ʻe peluki ia ki he huafa ʻo Sīsū. Pea ko e ʻelelo kotoa pē kuo pau ke tau declare ko Sīsū ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi. He ko e ikuna naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka koeʻuhi ko ʻene fakavaivai, pea mo ʻene talangofua kakato ki heʻene Tamai, ʻo aʻu pē ki heʻene pekia, ka ko ʻene pekia ʻi he kolosi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, he ʻoku lava ai ke tau maʻu ʻa e ikuna ko ia. ʻOku lava ai ke tau ngāueʻaki ʻa e huafa ʻo Sīsū. Ko e huafa lahi. Ko e huafa ʻoku mapelu ki ai ʻa Sētane mo ʻene konga kau. Ko e huafa ʻoku mapelu ki ai ʻa e meʻa kotoa pē, hosite ʻo langi, ʻa e meʻa kotoa pē ʻi hēvani. Ko e huafa ia ʻoku mapelu ki ai ʻa e kau taki ʻo e ngaahi nations, ʻa e kakai tuʻumālie ʻi he māmani ko eni, ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni, ʻoku nau mapelu ki he huafa ʻo Sīsū. Pea tau fakafetaʻi, he tau ngāueʻaki ʻa e huafa ko ia. ʻOku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e mafai ko ia kiate koe pea mo au, ke ta ngāueʻaki ʻa e huafa ʻo Sīsū, ʻa e huafa ʻo Sīsū, ke ta hanga ʻo ikunaʻaki ʻa e tūkunga kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻeta moʻui. ʻOku ne ʻomai ʻa e huafa ko ia ke ta ikunaʻaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e fili ʻoku fai ki heʻeta moʻui. ʻOku ne ʻomai ʻa e huafa ko ia ke ta ikunaʻaki ʻa e ngaahi mahaki kotoa pē ʻoku moʻua ai hotau sino. He ʻikai toe ʻi ai ha meʻa kuo tau fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hotau fakatauʻatāina. Fakatauʻatāina mei he mate, fakatauʻatāina mei he angahala, fakatauʻatāina mei he mahaki, fakatauʻatāina mei he ngāue kotoa pē ʻa e fili. He ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe lava ke ulungia ai ʻetau moʻui, koeʻuhi he kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e feilaulau aofangatuku tāpuhota. Pea ko ʻene lea ko ia kuo ʻosi, ko ʻene fakamahino ia kuo ngata ʻa e taimi ʻo e fuakava motuʻa. Ka tau lea lele eni he fuakava foʻou. ʻOku ʻikai ke tau toe moʻui ʻaki hono tāmateʻi ha fanga manu ke hoko ia ko e feilaulau ia ke ne ʻave ʻetau angahala. Ka kuo hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Lami ʻavehia ia ʻa e ʻOtua. Kuo hoko mai ʻa Sīsū, ʻa e foʻi moʻui ʻa e ʻOtua. Kuo hoko mai ia ʻo aʻu ia ʻo hoko ko e Lami feilaulau. Ka ko e feilaulau naʻa ne fai, ko e feilaulau aofangatuku tātuʻotaha. ʻE ʻikai toe fiemaʻu ha manu ia ke ne hanga ʻo fai e feilaulau. He kuo fai ʻe Kalaisi e feilaulau ko ia pea maʻau pea mo au. Ko e feilaulau ko ia ʻoku lele ia mei taimi ki ʻitāniti. moʻui, kuo hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakakoloaʻaki ʻa koe pea mo au, fakakoloaʻaki koe pea mo au, ʻo tau moʻuiʻanga ia he ngaahi ʻaho ni. Ka ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia, haleluia, haleluia. Pea ke tuʻu atu ʻi muʻa he ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Kuo ke meʻa mai mei hena koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Ko e taʻataʻa ia mahuʻinga lahi. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke receive ʻene free gift of salvation kiate koe. ʻI heʻene hanga ʻo foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko māmani kātoa. Pea kapau ko e meʻa mai ko ena, ʻoku teʻeki ai ke ke tali e fakamoʻui kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū. ʻOku ou kole kiate koe ke ke receive the free gift of eternal life. ʻOku maʻu pē ia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Ka ne fai hotau fakatauʻatāina ʻi he ngaahi ʻaho ni. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. ʻOku ou kole pē kia Langi ke ne toe tānga ʻa e hiva ko e taʻataʻa, ʻene aʻu ki he ngaahi moʻunga, ke tau hiva kātoa, ke tau fakalaulauloto, ke aʻu fakatupu, ke feilaulau ʻo fakatupu tātuʻotaha, kuo fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua maʻau mo au ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hallelujah. Thank you, Jesus. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻIkai ke mau pāhia pe te mau foʻi ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa kuo fai maʻa kimautolu, ʻo ke hanga ʻo foaki mai ho ʻAlo, lolotonga ʻemau nofo ʻi he vanu ʻo e angahala, lolotonga ʻemau nofo ʻi he pekia ʻi he angahala ʻemau moʻui, ka mau fakafetaʻi naʻa ke hanga ʻo foaki ho ʻAlo ke pekia, koeʻuhi ko kimautolu, ne fai ʻaki hono huhuʻi kimautolu, ka mau fakafetaʻi, koeʻuhi he mau lau moʻui taʻengata ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e taʻataʻa kuo ke foaki koeʻuhi ko kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe, ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko ho ngaahi tā, ʻa e ngaahi tā ʻi ho sino, ko ia homau faitoʻo. Mau fakafetaʻi he kuo ʻosi kakato e provision ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kuo fai maʻa kimautolu. ʻIkai ke ngata hoʻo fakatauʻatāina homau laumālie pea mei he angahala, ka ke fakatauʻatāina homau sino pea mei he mahaki. Naʻe kakato ʻa e feilaulau kuo ke fai ʻi he kolosi. Kuo mau hoko ko e tangata pea mo e fefine kakato, koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mau fakafetaʻi ai kiate koe. ʻOtua, mau hanga kiate koe ʻi he ʻaho ko eni, ka ʻi ai ha taha ʻoku meʻa mai ʻoku ʻi ai ha mahaki ʻi hono sino, tuku ke tafe atu e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku ke ne ʻilo ʻi he ʻaho ko eni, ko e pekia naʻa ke fai ʻi he kolosi Kalevale, naʻe ʻikai ke ngata pē he fakamoʻui hono laumālie, ka naʻa ke fakamoʻui pea mo hono sino. Ko e hā e ʻuhinga te mau kei carry ai ʻa e ngaahi meʻa kuo ke hanga ʻe koe ʻo toʻo meiate kimautolu? Tala mai naʻa ke hanga ʻo fua ʻemau ngaahi mahaki ʻamautolu. Naʻa ke hanga ʻo hoko koe ko e angahala koeʻuhi ko kimautolu. Kapau naʻa ke hanga ʻe koe ʻo fua ʻemau angahala, kapau naʻa ke hanga ʻe koe ʻo toʻo homau ngaahi mahaki ʻi he kolosi ko Kalevale, ko e meʻa ʻoku mau kei fata ai ʻa e angahala pea mo e mahaki ʻo mau mafasia ai he ngaahi ʻaho ko eni, kuo ke ʻosi fai hono fakatauʻatāina kimautolu. Tuku ʻOtua ke mau aʻusia pea ke mau ʻilo ʻa e benefit pea mo e privilege kuo mau maʻu ʻi heʻemau hoko ko e fānau ʻa e ʻAfiona, pea tuku ke mau walk in freedom ʻo fakatatau mo e meʻa kuo ke foaki hoʻo moʻui ki ai. ʻOtua, mau hanga atu, mau ʻoatu ʻa e kolōlia pea mo e lāngilangi ʻi he ʻaho ko eni ʻo fakateunga ʻaki ia ʻa e ʻAfiona, he ʻoku haʻau pē ʻa e lāngilangi, ʻoku haʻau pē ʻa e kolōlia ʻi taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko ia ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.